Karlitang Keshop Terang chikimo amen pen football angdung kiti kapathu along Naharlangso FC atum 2-1 goal pen chepahai ponsi kehai anong-e chepalongdun. Labangso football kachepate lake Nagaland adui ahoi along kedo Naharlangso ahavar Dhansing Engleng arong Naharlangso pathu aklam alongsi Karlitang Keshop Terang chikimo amen pen ningkan kethom pardun ron pen football kapathu biponlo. Labangso a football kachepate kedamtang Chiti niphai 18 arni pen kapathu pangchengponlo. Lapen bangso kachepate along pangrumpet Terang 12 atum chepatedun. Laso angbong pen Naharlangso FC pen King Chili FC atum kethek kangtang munak ajok angdung kiti angdeng an chepaledunsi kedamtang Chiti niphai 27 arni ke angdung kiti pathuponlo. Angdung kiti kapathupon ahut Naharlangso FC atum kethek lapen kangtang muchot ajok 2-1 goals pen King Chili FC atum aphan chepahaiponsi kehai anong-e chepalongdunlo. Kehai anong-e Karbi Kurusar Amei, Kurusar Harsing Hanse arideng pensi pajirponlo. Lapen adunthu anong-e lake abarim Diphu Government College Principal Nobin Terang arideng pensi pajirponlo. Nong-e kapajir amei along Naharlangso LP School Headmaster Hema Ingti lapen penang an arong asar atum pen chenglok ke-ongdung arat atum ta chetongdun rinti. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.